Anjir banyak amat. Lu kagak tahuan lu duit mulu lu. Eh, duit itu. Mana? Nganterin duit. Ini mah bukan nganterin duit, ini mah yang nagih duit yang 20 juta. Eh, ada nggak sekarang? Belum ada, Pak. Apaan lu? Iya, itu. Itu bisa begitu, Pak dia. Ini Mali betul-betul ini memang dia punya penyakit kanker paru-paru. Ah, dia jangan tanya, nggak bisa baca. Tiba orang nanya lu biar. Nanya nggak boleh. Sombong amat tentang sekolah. Iya, maksudnya gini, kalau memang dia betul-betul dia minta bantuan, kan sekadangnya kita harus tahu. Begini Pak, memang dia adalah warga kita. Dengan cara bagaimana juga kita ya harus dapat membantunya kan gitu Pak ya. Iya, ini apa mungkin Nirin ini mempunyai persoalan lain? Mungkin dia sampai masuk di koran begini. Lebih jelasnya kita lihat aja ke sana Pak. Enggak perlu lah, saya tahu jelas. Bagaimana? Coba. Ini ya setahu Aduh. gimana Pak Lurah? Kalau kita ngomong di dalam aja supaya jangan bareng sama dia nih Pak Lurah. Sekarang begini, mari duduk sini, jelaskan. Saya kepengen tahu dasarnya makanya sampai Nirin ini mau ya memamerkan dirinya di sini. Ah, begini Pak, ya ini juga kalau emang Bapak percaya apa yang saya bicarakan sekarang ini. Hmm? Yang saya tahu Nirin itu terlibat utang Utang. sama orang. Jadi menurut informasi warga sebagian, Ya, ya. kalau ini Nirin tidak mampu bayar utang tersebut sama orang tersebut, ini akan dibunuh. Tempo hari kan ada yang datang kemari. Ya enggak? Mengasih waris. Iya. Bukan bawain surat waris. Ah, Surat waris itu diserahkan sama Nirin. iya Pak Lurah. Ya. Dengan secara kebetulan orang yang diutangin sama Nirin tahu. Mungkin juga Pak RT. Tuh, ya enggak? Ah, Jadi dia anggap itu orang Nirin udah punya duit. betul. Ya enggak? Ah, Dan ah. itu ada surat waris itu enggak tahu yang punya yang bahan yang surat Oh, waris. jadi udah pernah orang ada yang datang di sini Iya. membawa surat waris. Ah, ah. Bahkan itu dia mamangnya dari si Nirin. Betul. Mungkin mamangnya si Nirin ini banyak punya utang. Ah, ah. Jadi dibebanin sama si Nirin Oh, kali. mungkin. Saya rasa begini, mamangnya si Nirin banyak punya utang. Hah? Beda. Akhirnya itu dibebankan ke si Nirin. Iya Pak Lurah barusan nyampeinnya begitu. Eh, nama si Robin apa siapa itu nama kemarin tuh? Robin. Yang kumisan. Ya enggak lah itu Robin namanya. Robin. Begini. Bagaimana caranya Pak ini? Ini sekarang begini. Iya Pak. Kalau dengan dasar ancaman ini kan ini udah pasti bahaya si Nirin. Jelas Pak. Kita harus ya melindungi sekagaknya kita harus tahu. Sekarang apa salahnya Pak Mali ini ke kantor telepon, telepon ke Kapolsek. Maksudnya Pak? Supaya dia yang berwenang bisa menangani. Ya, jangan sampai terjadi ada Nirin di bawah ini sama si Robin ini. Jadi saya harus kita lindungi. Sebab ancamannya ini ancaman jiwa. Bukan lindungin, bukan lindungi. Gua kepengen denger, Mak. Gua kepengen denger. Saya tahu gambarnya. Oh gitu. Emang orang giginya soek begitu, Mat. Coba gua denger, Mat. Coba, Mat. Saya bernama Nirin, Iya. anak yatim, menderita kanker paru-paru. Lah. Ngapa kanker? Kan tadinya lu kata bibir gua soek. Bukannya kanker sumbing lu kata bibir gua. Sumbing biayanya kecil nih yang Nora nih. Kalau sumbing tuh biayanya cuma 1-2 juta. 2 juta selesai. Selesai. Maka apa keperluan duit gua banyak. Nah, Wah bener-bener juga kalau lu. kanker paru-paru pun, Tuh, kalau kanker paru-paru, kanker paru-paru biayanya gede. anggarannya puluhan juta. Puluhan juta. Ada sisanya di Sisanya. Baca lagi nih. Kita bagi dua nanti mari kalau selesai. Terus. Saya bernama Nirin, Nirin. anak yatim, menderita kanker paru-paru. Paru-paru. Mohon bantuan untuk biaya operasi. Alamat Kampung Bengek, RT 9, RW 7. Jago lo. Kita bakalan kaya nih, Nirin. Kira-kira Mat, kapan orang datang nganterin duit kemarin nih? Begitu baca juga koran, dat, pada datang tuh ngasihin duit. Bawa duit. Buat duit kasih. Iya. Kemari. Gua percaya ide lu bagus. Tuh, Ide lu bagus. Mat. Datang kan yang bawa duit. Ah, itu. Mana? Mana? Itu Ada bang, ada bang. Ada mata lu. Ada. Lu jangan pura-pura lo setiap gua datang. Yang sopan nih. Aduh, ampun. Yang kata orang yang sopan nih. Apa lu anak kecil banyak amat. Lu kagak tahuan lu duit mulu. Mana? Nganterin duit. Ini mah bukan nganterin duit, ini mah yang nagih duit yang 20 juta. Eh, Belum ada, Pak. Apa lu janji? Lu bilang katanya minggu depan. Ini gua datang sekarang udah waktunya. Korannya baru masuk tadi kali mah, Pak. Itu si Mamat baru baca. Duitnya belum ada tua-tua acan. Gua nagih duit lu tunjukin koran. Gua suruh makan koran. Bukan suruh makan koran, makanya kan di koran kali-kali aja duit datang kemari buat ngasih bapak, maksudnya gitu. Eh lu jangan banyak omong aja. Ayo, kabur dah, kabur dah, kabur, kabur, Pak Amir. Apa lu lagi? Oh, lu. Ada apa ini? Di tukang peres nih. Masukin, goloknya masukin. Iya Pak, bener Pak, tolongin Pak. Pak, itu golok saya. Jadi ini Pak Lurah. Ini orangnya. Tolongin Pak. Aduh Pak, tolongin Pak. Aduh. Ini pada ini kenapa pada ngumpet di sini? Saya siapa? Siap nggak ngumpet. Tadi orang diantepin aja orang mau dibacok. Wah, ayo Rat. Rasain, Rat, rasain, rasain. Panas. Untung ada gua lo. Gua galak lagi dah. Untung ada gua ngapa tadi lagi baru datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Apaan sih ini? Ketahuin emang orang lagi susah ada tamunya, Pak. Ah, di sini ini nama Nirin. Saya, Pak. Banyak banget yang nyariin gua, Mas. Nama Nirin. Tete, Tete, ini orang ayan. Gua bukan ayan, tolol. Gua mantri dari kedokteran. Mantri. Wah, Di sini saya menjanga. Membaca koran. Saudara pasang ikan. Ikan. Iklan. Orang kata iklan, iklan. Iya. Iklan. Maksudnya Pak? Pasang iklan ya. Pak, Pak, ngomong-ngomong kalau boleh saya tahu, Pak, Bapak ini apaan sih? Saya mantiri. Mantiri. Mantiri, mantiri giginya tinggal dua. Ini urusan gua, mau gigi-gigi gua mau apa itu? Elah, Tenang ya. Iya, iya. Apa? Lah ente ada menteri ciut. Biarin ntar gua Jasmine. Ini maksudnya ada apa Pak Menteri? Ini maksud Bapak baca koran? Saya baca koran di sini. Iya, Bapak bahwa saudara Rimin. Nirin. Nirin, ya, saya salah baca. Nirin. Nirin ini minta bantuan. Betul, Pak. Betul, betul. Betul. Wah. Makanya lebaran nanti ada nyamuk. Ini gua sama juga, Pak. Sama, Ya, Pak. jadi seluruh koran ada. Ada. Saudara minta bantuan, ya. Iya. Ini kebetulan ada donatur yang membantu saudara. Membantu saya? Iya. Jadi bantuannya berapa juta Pak? Ini begini, Pak. Soalnya saya punya utang. Punya utang kalau nggak perlu bantuan saya kapan bayar? Sekarang utangnya udah bebas. Duit bantuan itu, Mamat, kita buat pesta. Pesta. Pansip kita pesta. Bantuannya buat dia berapa puluh juta Pak? Ini banyak. Banyak. Uangnya sudah tersedia. Kenapa sih? Ini apa? Saya minta bantuan, Pak. Dua ya. Mau, Nggak mau. mau dibantu. Ngomong nggak bisa jelas, Pak. Dia datang bantuan banyak minta bantuan. Sebentar, sebentar. Saudara, Makasih, Pak. dengar. Makasih, Pak. Bantuan ini begini. Iya, bagus, Pak. Makasih, Pak. Jadi saudara terpaksa. Bagus, Pak. Iya, Pak. Saya mau bawa. Saya dibawa. Dibawa ngambil duit, Pak. Hah? Ngambil bantuan duit. Ke rumah sakit. Lah. Jadi dada saudara ini mau dibelah, Lah. mau paru-parunya mau dikeluarin, mau dikerok. Wah. Coba tolong, tolong pegang. Mau dibawa, mau dibawa saudara. Kagak, kagak. Apaan saya kagak sakit? Bukannya Nirin doang, Pak. Siapa? Mali juga. Saya. Tapi minta bantuan juga. Ya? Saya, Bantuan juga. Hah? saya, Kamu juga. Demi Tuhan, Pak. Saya kagak sakit. Demi Tidak bisa saudara di sini sudah nyatakan. Ini, Saudara. Pak. Ini sakit, Pak. Saya sehat. Ngomongnya, hu, hu, hu. Sehat, Pak. Sehat. Sekarang begini Pak, ini Pak RT. Nah, iya, Pak. Pak RT, saya RT. RT, RT. Saya juga tahu RT. Nah ini saya mau bawa ya. Eh, enggak.